ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton karaj, saluton. Estas iom da vento kaj mi pensas ke per la aŭskultiloj vi ne aŭdos tro da vento kaj pro tio mi faris tion kaj mi volas kunpartigi iom de la panoramo kun vi, ĉiam la sama, jes, kompreneble. Kaj kion mi volas diri? Jes, mi volas diri ke nun komenciĝas la semenfino. Kaj vi diras, ja, kompreneble ni ĉiuj scias, sed en ĉi tiu stranga epoko, ni diru, estas pli malfacile, almenaŭ laŭ mia sperto, teni la diferencon inter labor kaj feri tempo. Multaj homoj konsideras la aliajn ĉiam je dispono. Ne, tute ne. Laŭ mi estas tre grave ke ni tenu tiun ĉi distingon. Mi giusto changias iomete la perspectivo por doni iom da variezzo. Do tio estas mia eble ne tre originala penso. Do estis grava, ne vere grava, ne, sed ni diru, estis longa semaino, labor semaino, kai fakte estis bona, bona, esperto. Mi contentas pri mi mem kai pri kio okazis circa mi. Kai nun mi volas vere eniri la senton de la semainfino. Do mi esperas che morgaŭ kaj posmorgaŭ mi diros ion pli leĝeran kaj pli amuzan eble kaj amuzigan, ni vidu. Do por momente duon namasteon al vi ĉiuj. Kaj ĝis morgaŭ. Thank you.